Halo, selamat siang teman-teman. Kali ini kita akan memberi pakan ternak ya teman-teman ya. Ini di sini kita akan beri pakan supermi, kita rebus. Kita campur nasi bekas, juga dedak, macam-macam hewan ternaknya ini teman-teman. Ada bebek, ayam, kita kasih semua ya, biar makannya banyak, cepat besar, biar gemuk-gemuk teman-teman ya, biar cepat menelur. Satu lagi teman-teman ya, ini kita pelihara ayam kampung biasa ya, lumayan lah untuk tambah-tambahan. Kalau bisa besar kita jual untuk tambahan beli beras teman-teman ya. Oke teman-teman, terima kasih, selamat menyaksikan.